Estás jugando Grounded 2 en tu PC, pero no se escucha nada. El audio está distorsionado. ¿Se corta o no se escucha la voz de los personajes? No te preocupes. En este video te muestro cómo solucionar todos los errores de sonido en Windows 10 y Windows 11 paso a paso.